Ćao, drugari! Ja sam vaša idejna Milica Pričalica i danas imam jednu veoma hladnu priču za vas. Kako hladnu? Pa, radi se o drugaru koji je sa Antarktika. To je morsovac koji se zove Pingo Ringo. Ali, bolje da krenem sa čitanjem da se ne bih zapričala. Pingo Ringo pripada carskim pingvinima. Kad je bio jaje, majka ga je nosila mjesecima. Nakon dugog marša, mjeseci provedenih bez hrane, majka je iscrpila sve svoje zalihe energije i morala je odmah da krene po hranu za sebe i Ringa da bi preživjeli. Polako je spustila jaje na led i gurnula ga prema Ringovom ocu, kako to inače pingvini rade. Otac se taman sagnuo da ga dohvati kad tanker koji je plovio morem ispusti gustu crnu naftu koja zapljusnu i obalu, zalijepi se za očevo perje, a jaje se otkotrlja pravo u naftnu mrlju. Otac je mislio da je Pingo Ringo zauvijek izgubljen i bio je beskrajno tužan. Međutim, nije imao puno vremena jer je dolazila jaka zima i pridružio se svojoj ženi u potrazi za hranom. Sutradan je tuda prolazio istraživač. Primijetio je da se nešto u naftnoj mrlji miče. To je bio Pingo Ringo, koji se uprkos malim šansama sam cit izlegao. Istraživač ga je odnio kući, očistio ga od nafte, nahranio ga i vratio nazad. Međutim, Ringo nije htio da ostane sam i koliko god puta ga istraživač ostavljao, Pingo Ringo je uporno išao za njim. Istraživač je pokušao da ga ubijedi da on pripada divljini, ali uzalud. Kad je vidio da ništa ne pomaže, usvojio ga je. Uskoro su postali najbolji drugari i zajedno su spašavali pingvine od naftnih mrlja. Sve dok jednog dana nisu naišli na Ringove roditelje. O, koliko su bili srećni, koliko su se grlili, koliko su zahvaljivali istraživaču. I kada su se odvajali, na rastanku tačnije, Pingo Ringo je obećao istraživaču da će kada stasa da nastavi da pomaže morskim životinjama. Zato je Pingo Ringo postao morsovac i traži baš tebe da mu pomogneš da naučite ljude da ne ispuštaju naftu i ostali otpad u more. Zato što stradaju biljke i životinje. Da te Pingo Ringo pronađe i bude tvoj, nazovi broj koji se nalazi na ekranu i tačno odgovori na sljedeće pitanje. Odakle potiču carski pingvini? Požuri! Pingo Ringo te nestrpljivo čeka.